Багъалы джамагъат, багъалы миллетим, элим, мен бюгюн Байдымат келип, Къочхарланы Рашидни къалайда болгъанын соруп, кел, анга дери бир барайыкъ дегенди да, анга келгенбиз. Келгенибиз бла, сау болсунла, ала да бизни бек ариу встречать этдиле. Тюбедиле. Тюбедиле, бизге бек аман ариу тюбедиле. Энди аны тюбегенинден да багъалыды. Кёп, кёп аллай джашларыбыз бизни элибизде кёп болгъан элле. Ол бу элге къаллай бир къарыуундан келе эсе, аллай бир игини этеди. А бу джолда тамам иги этген иши аны бир аламат китап чыгъаргъанды. Китап? Хо, айтхан шейинг, джолда унутуп турама. Къайда, бир кёргюз, къаллайды китап? Ма китап. Герикланы Клара эгечибиз сёлешеди. Къарачайны Заки, китап. Дарычы, дарылыкъ, ну, къалай айтайыкъ къарачайча? Врач дегеннге, доктор дегеннге, медсестра дегеннге. Ну, саулукъ сакълагъан. Хо, саулукъ сакълагъан тиширыуубуз. Махтаулу. Ма китабы бюгюн къолумдады. Ол чыгъаргъан китап. Бурчу алын. Мен китапны, кёргюз. Ма, атына да «Сынты» деп атагъанды даже. Башха зат атамайын. Ту, машалла. Кёлюне адамланы не къадар джюреклерин неме этер ючюн, джылытыр ючюн, кётюрюр ючюн, джылытыр ючюн, ары-бери деп къоймайын, китапны атына «Сынты» деп атагъанды. Ай, машалла. Ай, алгъышлайма мен да, Рашид, сени, машалла. Къайсы да не къалын, не ариу къагъытда, не фахмулу чыгъарылгъанды. Аллах игилик берсин санга. «Сынты» деп, келигиз, ма былайчыкъда бир кесекчик, бир 20 дакъикъа, ой, 20 сание дейле, секундха айтайыкъ. «Сынты эл» къалай ариу атды. Не ючюн? Неге керекди? Бир къарагъыз, Теберди деп ненча шахар, ненча эл бар. Теберди курорт дейле. Верхний Теберди эки, Нижний Теберди юч, Новый Теберди тёрт. Андан эсе кесибизни къарачай атларыбызны. «Сынты эл», къалай къабакъ джашагъан, къалай ариу. Алай атайыкъ хаманда. Вот биз даже, сау болсун, ол китапха «Сынты» деп атагъан. Машалла, машалла. Андан билип къой, элни сюйгени бла сюймегенин аны. Ту, машалла. Элге аллай бир. Энди бери, значит, элни, бу китапха кирген элни махтаулу адамлары, не? Махтаулусу да. Къачан? Махтаулу да, а вот, кесинг энди, Рашид, сеннге бир кёчсюн сёз, джаным, кёзюм. Къалай чыгъардынг ма бу китапны? Къаллай бир заманны, быллай къалын китапны къалай чыгъаралдынг? Къаллай бир заманны ишлегенсе бу китап бла? Мен билеме, къалай къыйынды муну джарашдыргъан. Алгъаракъгъа бир келген этгенинг, Байдымат. Хо, хо, хо. Алгъаракъгъа эсингде эсе да. Хо. Эсимде, джолну тас этгенме да, Кларагъа тилеп келеме. Ушакъ этген, Клара да бар эди ол. Къалайда тургъанларын хамма деп. Ол заманда мен даже сагъыннган да этгенем, быллай-быллай иш бла заниматься этеме деп. Бир 5-6 джыл болду болур, мен муну бла кюрешгенли, былай алып къарасакъ. Хар адамны картын табып, аны юсюнден, сау да бар, ары ёлген адамларыбыз да кёп. Къыргъызиядан, ма кёчгюнчюлюкден, андан да алгъа, 30-чу джылладан Къарачайны элден чыкъгъан белгили адамла, сёз ючюн. Къайдам, ишлеген, ма школда ишлеген да, не санагъат бар эсе элде, ма бусагъатда да, ол заманда да. Ма ол санагъатланы барысын алай салыннганды китап. Совхоз совхозча, отделениясы, детдому, школу, тюкенчилери, къайдам, устазлары, уста адамла, элден чыкъгъан, къуллукъ этген, къайдам, аллай адамла. Потом, не айтырыкъма, сакъ сакълагъан, аскерде аллай адамларыбыз, милицияда ишлеген, къайдам, кёп тюрлю санагъатдан, культура, джашау. Клараны туудугъу даже тюшген. Барысы, сюдде, прокуратура, ма аланы барысын отдельно бёлюмле этип алай чыгъаргъанма китапны. О, молодец, молодец. Бизни элден, сёз ючюн, кёп белгили адам чыкъгъанды. Сёз ючюн, ол заманлада къарасакъ, тюненесин билмеген бюгюннге да Сый бериб джашарыкъ тюлдю, не? Ма бу джаш тёлю бюгюнлюкде мында китабха, даже кёбле айталла, буланы къайдан табханса, дейле. Сёз ючюн, къарачай миллетни аллында сирелген адамла барла. Ол замандан Кулатланы Рамазан, сёз ючюн, Къарачайны тамадасы болуб тургъанды 30-чу джыллада. Кучекеланы Ахмат, сёз ючюн, ма аллай адамла да барла. Муну ичинде къарасакъ, бюгюнлюкде санагъатда, къайдам, тюрлю-тюрлю джерледе, Россияны ичинде огъунакъгъа кёб адамыбыз ишлейди. Ма аланы барысын кюрешиб табаргъа алай этгенме, конечно, муну чыгъаргъан бу багъалы затды, чыгъаргъа, этерге да бир адамгъа. Меннге болушлукъ этген мени бурун мен эл аллында ишлеген этгеним, алгъара заманлада, аллай бир заманда Аргунов Олег Аубекирович деб бар эди, мени тамадам, председатель райисполкома. Мен аны бла ушакъ этиб кетсем, сора былай-былай, быллай муратым барды десе, мен сеннге болушурма дейди да ол адам. Ма аны болушлугъу бла. Черкеслини болушлугъу. Черкесли. Танышды, мен бек сюеме аны, бек иги адам. Былайгъа да келгенди, биз анга. Былайгъа да келди ол кюн. Ай, къайсы кюнде болгъан эди, айтчыгъыз? Къалай? Хапар айтчы, Клара. Китабны байрамы болгъанды, не? Китабны байрамы, сёз ючюн, ма бу Арбазда, Арбазда. Арбаздамы этгенсиз, клубдамы? Арбазда тууар кесиб, кесим. Кеси бир капек, даже берген адамладан капекни къошмагъанды. Этгенин бютеу барысын кеси этгенди. Къурманлыкъ мал бла. Къурманлыкъ тууар кесиб. Кёб адам джыйылгъанмыды? Джыйылгъан эди. Кёб адам да келген эди. А былай, къралны, миллетни аллында сюелгенледен ким келген эди? Ректор бар эди, неме, профессор Койчуев Аскер бар эди. Общественный организацияла, Хайыркизов Рамазан бар эди. Джашарбек бар эди, джамагъат, алан халкъны немеси. Джашарбек. Дагъыда биргеме ишлеген тенглерим, къайдам, кърал аллында болгъан. Элни активи, депутаты, къайдам, кёб адам бар эди. Машалла, машалла. Ту, машалла. А ма бу къыйынынгы белгили этерча, сабийле бла тюбеш болгъанмыды школда? Школда мен джыйылыу этдим. Китаб бошалгъан эди, барын джыялама да, учительлени. Хар барысына бериб, ма элге барысына, къартлагъа, къартлача, учительлеге, активге. Саугъагъа берибми баргъансыз, ачхасыз? Барысын ачхасыз, бир капек да абсолютно алмагъанма. Ту, машалла. 207 экземпляр этилген эди. Биринчи кере меннге берген китаб. Биринчи китабны меннге берген. Ту, машалла, сеннге бермей кимге берликди? Къарачайны джулдузу, Къарачай-Малкъарны джулдузу сеннге, Тюркден салам айталла, Клара. Америкадан салам айталла, джырлагъанынг ючюн да, хапар айтханынг ючюн да. Аха, андан сора Малкъардан айталла, Клараны энтда бир джырлат дейле. Джырлайым энтда, къарт болгъанма мен, къалай джырлайым? Никакой къарт, биз энтда джашбыз. Экибиз Тюркге барыкъбыз энтда. Энди мени Тюркден адам тилейди дейди, ары барыкъбыз дейди. Тилейди, тилейди. Да мен да барырма бирге, бизге къошулуб. Ту, машалла, Аллах айырмасын бизни чамдан, оюндан. Кетдик Клара бла. Тюркге барлыкъбыз. Валлахи, улуш этилди, Байдымат. Сорма. Машалла. Сорма. Сора, не айтама, былай, къайдам, телевидение. Келгенми телевидение? Телевидение да келиб, мени да ары чакъырыб, интервью да бериб, Бела Джазаеваны, ол, аллай барды, «Новинки литературы» деб рубрикалары барды. Ары чакъырыб, анда да этиб, къайдам, дагъыда, алай, День республики, Людмила Аскербиевна да. Ну, алай, берир ючюн, айтыр ючюн къоймалла, сау болсунла. Сау болсунла, машалла. Ну, китабны юсюнде, конечно, кёб зат да барды. Бир къауумла даже элде, мен юйлеге айланыб кёб джыйгъанма да материалны. Бири материал бере эди. Бири уа бир къауум бу не тайналады. Биле эдиле да мени состояние, кёзлерим неме болгъанлыгъына, бермей эдиле, конечно. Бири джокъду дейди, бири тамбла дейди, бири бирсикюн дейди. Сора бу затны мен всё-таки аллын башлаб къоюб олтурлукъ эдим да, артына дери джетдирмей. Этеме, короче, сора меннге звонить этеди. Ол Олег Аубекирович типографияны да кеси табхан эди. Къайсы типографияда чыгъаргъанса? Не? Черкесскийдеми чыгъаргъанса? Черкесскийде. Черкесле тутхан типография. Кятов Валера, частный типография, черкес джаш, сау болсун. Анга звонить этиб, ол мени встречать этиб, сора китабланы ма былай салады да аллыма. Обычный, примерно, ангылайса да, четвёртый, пятый, аллай форматла. Быллай китабда эсимде да кёрмейме. Сора мен Олег Бекировичге айтама. Мен былай кёрген да этмегенме. Сайла, дейди, китабланы, ол директор типографии. Сора мен былай бир обычный учебникча китабны этеме, ма былай болса, ма былай болады. Хотя бы 100 дейме да. Алай айтсам, Аргунов, элге да 150 болады. Ну, давай, дейди да, 200 деб къояды. Машалла. Аргунов. Къалай келди вообще. Звонить этеди ол Валера деген директор типографии. Кел, дейди. Ары дери уа форматирование, редактирование. Кёбдю да муну немеси. Аланы ким этгенди, форматированиесин? Анда типографияда редактор юйдеги и Фатима Борисовна деб школда ишлеген къызчыкъ барды. И ана электронный наборну Фатима этгенди. Тукъуму къалайды Фатиманы? Джашакуева Фатима. Джашакуева. О, Борисовна, сау къаллыкъ. Кёб къыйыны киргенди. Сора, короче, кёбюсюне мен школгъа джюрюгенча, школгъа джюрюб, анда типа компьютерла барла да, ма алай джюрюб, 2-3 айны анда ол электронный наборну этгенбиз. Муну ишине муну тиширыуу болушханды. Тиширыуу. Муну тиширыуу болмаса, юй бийчеси, бу этиллик да тюл эди айтыргъа. Машалла. Эр кишини, о, кёрдюнгмю, этиллиги боллукъ эди, дейди. А эр кишини къанаты тиширыуду. Ол себебли ма къычырыб этиб, даурла ачыб турса, китаб къайгъылы боллукъ тюл эди да. Сёзюне сау болсун. Мен айтама, ол адамны адамлыгъын, Олег Аубекировични, миллет сюйген, миллетни адамыды ол, вообще республикабызны. Сора барама, мен ол китабчыкъны кёргюзтюб кетгенме да, быллай бир гитчерекни, гитче китаб, форма 4. Сора барсам, бу китабны береди меннге. Ма, дейди, бу бизникимиди, дейме, сен джангылыкъмы этгенсе мунга, дейме. Тышарыда да къойду, ангыладым мен, Олег Аубекирович игиси къалай эсе, алай эт деген да. Джазгъанмыса, аны болушлугъу бла чыкъгъан? Аны болушлугъу, къой, муну ичинде аны ичинде элге болушхан къуллукъчуларыбыз, Аскер Дагирович, Владимир Исламович, бизни президентибиз, бизге бюгюнлюкде тамадабыз, Рашид Бориспиевич. Бориспиевич, элни 150 джыллыгъына письмо ийген эди. Приветственный адрес. А ол аны бла башланады китаб, ма былайда. Китаб алайда аны бла башланады. Къалай джазады? Ма былайда ол элни къаллай эл болгъаныны юсюнден, элни алгъышлаб, аллай приветственный адрес. Аны алгъышы. Алгъышы. Машалла. Аны алгъышы. Карты, Рашид Бориспиевични ол алгъышы, аны бла башланады китаб. Машалла. Тюздю. Тамадаларыбызны сыйлай билмесек, джашау да боллукъ тюлдю. Сыйлай билирге, сый бере билирге керекбиз. Тамадагъа къанат болургъа керекбиз, аны ашхы ишлерине. Сора бир къауумну кёлюне джетмесе, энчи ишлери бла. Ма мен да сёзден, ну, мен аны хыртлаб айтмайма, кёлюме джетмеген, тюбеялмайма аны бла, къучакълаялмайма кириб кабинетине, кёлюме джетмейди ол. Не ючюн? Джазама, ашырады, ары бар деб, танымайбыз, бири-бирибизни кёрмегенбиз. Ну, алай болса да, мен аны сыйын кёреме. Патчахлыкъ этген сыйын, бизни джумхуриятда патчахлыкъ этген сыйын кёрген этеме. Ёмюрде аман да айтырыкъ тюлме, ну, керек болса, айт десе, ёрге къобуб, не джумуш керек эсе да, аны баджарлыкъма, алайсыз да баджарама, миллетни атын айтдырыргъа кюрешеме. Барыбыз да алайбыз, барыбыз да алайбыз. Алай ангылабыз. Барыбыз да. Ма белде мен кёб къуллукъ этгенме эл аллында. Эл аллында да. Ма бар кёзюуде тамадаларыбыз келе элле. Выборну заманы болса, келиб, джыйылыб, бизге да сёз бериб, сёзлерине толу болгъанла да кёб элле. Ама бадам Рашид Бориспиевич келгенли, мен талай интервьюда да айтханма аны, ГТРК-да да, Архыз 24-де да. Школну этдирирге тёрт кере келди, школну ол бошатды. Ишлетиб кесиб. Къаллай школ бар эди, къаллай школ этген. Клубха ремонт этилди. Машалла. Детский площадка. Машалла. Сёз ючюн, былай алып къарасакъ, заманлагъа кёре, республика башчы болуп бизге Рашид Барысбиевични бети болады да барысы. Алайды, алайды. Мунуча былай кесин орнун кёргюзтген Сау болсун. Азды. Болмагъанды. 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 И аны тышында, ол тамадала десе да, китапда аллай рубрика барды. «Помним и ценим» деп, орусча жазылгъанды да китап кёбюсюне. Анда Рамазан Исмаилович, Владимир Исламович Хубиев, депутатларыбыз Текеев Ильяс Умарович, къайдам, Олег Аубекирович Аргунов, андан сора, вот, ма аланы барысын жазгъан этгенме мен. Хар ким элге ишлеген заманында не юлюш къошханларын. Не юлюш къошханларын. Хо, керти былай затла. Хубиев Владимир Магомедович, областной депутатыбыз, сёз ючюн, ма аллай адамланы биз къоймай, «Помним и ценим» деп аллай рубрикада салгъан этгенме барысын. И аны ючюн биз билирге керекбиз да, в любом случае, сынты кеси бла болмайды. Ол сынты да республиканы, Россияны ичинде аллай эллени бириди. Машалла, сора машалла. Китапда бёлмелеринде, къайдам, тышындан къошхан затыбыз жокъду. Ол адамны не болууу бар эсе, ишде. Ма, сёз ючюн, къургъакъ махтау болмайын, этген ишин кёргюзесиз. Этген ишин. Клара Османовна, ма, сёз ючюн, къатында турады. Значит, рубрика барды, медицинский работникле деп. Аны аллын профессор Жаубаловну юсю бла башлайбыз да. Къаллай профессорубуз бар. Сора, андан сора Боташев Назар, Боташев Муса Ильясович, къайдам, ала белгили адамла, белгилиле ала. И сора элде фельдшерле, элде ишлегенле, аланы барысын салгъанма, сёз ючюн. Тёу барысын. Клара Османовна аланы аллындады, сёз ючюн, ма бюгюнлюкде. Машалла. Махтауубузду, жулдузубузду. Даже Клара Османовнаны ма бу элде неме, роддом жокъ, сёз ючюн. Хар кимни юйюнде 60 сабий кеси къолу бла аллай улуш этген. Юйде. О. Юйде туугъанла. Даже аллай хапары барды, Брус сыртында вертолёт бла барып. А вот ма ол хапарны айтайыкъ. Айтырса, айтырса. Сёз ючюн, аллай хапарла барла. Ма айтханым, ма аллай адамланы юсюнден да китап. Машалла, машалла. И трактористле, къайдам, хар адам не этген ишин, махтауун, бютеу ма бу затны этген деген затны барысын жазгъан. Энди къайсы Тебердини юсюнден айталла, житиле, жити ауузла, тебердичилемиле, чамчыла деген, тебердичилеге, къайсы тебердичилеге айталла? Огъары Тебердиге. Ибрагим, коллегам барды мени, в прошлом Верх-Тебердини председатели эди. Кимди ол? Верх-Тебердини бусагъатда главасыды. Мени бла бирге ишлеп башлагъан эди ол жаш. Бюгюнлюкде да ишлейди. Республиканы махтаулу къуллукъчусу деген атны да алгъанды. Бу кёпден бери ишлейди да. Сёз ючюн, анга айтама мен. Аны сураты да барды да мында. Барды, барды. А къалай тюшгенди огъары Тебердичи бери? Къара, элле связанный элле. Биз бир байламы болуп. Совхозда ишлейбиз, бир жыйылыулагъа барабыз. Сёз ючюн, руководители совхоза тышындан келип да ишлегенле, элчиле да болгъанла. Мен аланы барысын салгъанма. Секретари парткома, директора совхоза, сёз ючюн, ма Ачей Юнусович директор совхоза болуп тургъан эди. Мен, ким тукъуму Ачей Юнусович? Не? Ким тукъуму? Пинаев Ачей Юнусович. Аны анда партком Лайпанов Борис Касымович эди. Чапайчы жаш, сёз ючюн. Юйдегиси анда кеси ауушханды, тенгин. Сёз ючюн, аны айтханым, ма аллай адамланы, мен аланы барысын унутмай, китапха тюшюргенме. Машалла, машалла. Тюшюргенди, тюшюргенди. Бек уллу ишди ол. Алгъышлайма. Къайдан да тапханды деп адам айтырча алай жазылгъан. Ол кюн ары барама да хозяйкасына, китапланы алсам, барып анга бергенме, Полинагъа. Къууандыла, конечно, къууаналла. Аталарын, всё-таки жазылгъан къалып барады, всё-таки память. Тюз айтасыз. Тарихди бу. Уллу басма магъанасы болгъан зат тюлдю, алай болса да, хар адамны барды магъанасы, барды. Неси бар эсе, ол тюшгенди ол китапха. Сакъланма, архив, сакъланма дей, архивди. Кимни не болгъаны. Къарачайны архиви. Машалла. Энди ма былай миллетни къобарып, багъалы Рашид Бориспиевичге барып, элни ма ол трафаретлерин, Нижний Теберди, Верхний Теберди дегенлени кетертиб, къарачай атланы ататыргъа, кел, аллай ишни баджарайыкъ. Ненча, бу къызыл элле да бир кёбдюле, Красный Октябрь, Красный Курган, алай, алай деб. Тюнене ол да бизни кюнюбюз болгъанды. Я не сторонник этого. Бек къара, биз аны эсибизде тутайыкъ. От того, что къалай джазылгъаны, Нижний Теберда болгъаны ючюн, аны ючюн элни сыйы, не намысы, аны ючюн гитче болмайды. Болса керек эди, аны айландырыб, бурдуруб, къайдам, аны ючюн джукъ къошуллукъ тюлдю бизге. Биз аны эсибизде тутуб, къайдам, историяда билсек, олду главный. Ансы бизни къралда кёб тюрлю немеле болгъанла. Кёб тюрлю. Социализмде джашагъанбыз, къайдам. Бусагъатда капитализмде турабыз. Ну, ол биз да, биз джашагъанбыз. История, хо, тарих. Тюнене бизни биз отрицать этерге керек тюлбюз. Аны да билирге керекбиз. Аманны аманча, игини игича. Иги затла да кёб элле, сёз ючюн. Кёбдю, кёбдю. Мен лично ол заманны адамыма. Ол заманны адамыма. Клара Усмановна да ол заманны адамыды. Конечно. Бу заманланы меннге, къалай айтайым, сюйюб тынгылагъан да этеме, эшитген да этеме, атларын да, нени да, элге касаться, тем более. Сенича элде, сенича джашла кёб болсунла. Башха затла бла этейик, ма, сёз ючюн, аллай планым барды. Ма буруллу таш салыб элни аллында трафарет. Ма ол да ишди. Аул Нижняя Теберда, Сынты, основан в таком-то году, орусча айтсакъ. Машалла, машалла. Аллай уже этдириб турама. Энди ма аны... Къачан салса, мени чакъыргъа унутма. Бу талай неме болгъанды да, нюанс, былай зат. Аны хазыр этгенме, джазылгъаны да хазырды. Буруллу таш барды, былай, ма алай ары ёрге чыкъгъан джерде. Энди аны былай кётюрюб барыб, былай джол джанында былай салсакъ, аны юсюне да ол затны бегитсек, сора былай, къалай айтайым, озгъан адам Сынтыны да, Нижний Тебердини да къачан къуралгъанын деб, ма аллай кёлюме келиб, аллай ишни да бардыра турама. Энди мен ангылагъаннга кёре, Клара эгечим, Рашид къарнашыбыз Сынты элни уланы тюлдю, къуру Сынты. Къарачай миллетни белгили, ма былай тынгысыз джюрекли, не игилик этейим деб, не бла Къарачайны атын айтдырайым, тарихледе къояйым деген тынгысыз джюрекли къарнашыбызды, алан къарнашыбыз. Машаллах. Къарагъыз, ол къуру элни иши тюлдю ол. Ол бютеу Къарачайны ишиди. Машаллах. Аллах ол ишинги да баджарыргъа болушсун. Аллах айтса. Джангы ишлеринге да Аллах болушсун. Айтырынг бар эсе, Рашид, энтда былай миллетге, элчилеринге, къайдам. Муну айтырыкъма, бусагъатда къыйын заман, Байдымат. Ма анда бир айт. Къайдам, Аллах да, Аллах ол затладан, Аллах миллетими да, бары миллетлени да Аллах сакъласын. Амин, Аллах. Былай бир-бирибизге бет джарыкълы тюберге Аллах буюрсун. Кёб джумуш этесе, ма, биягъында айтхан да этдим. Хаман былай айтыб, кесинги былай кёргюзтюб тургъанына, аны ушатхан да этмейме, алай болса да, къалай айтайым. Сау болугъуз келгенигизге. Ма, сёз ючюн, айтыр адам да барды бизни элибизде. Былай юлгюге тутар адамларыбыз да бир да кёбдю. Машаллах. Алимлерибиз да кёбдюле. Ма белгини да къайтарыб айтайым. Россияны белгили, къайдам, адамы деген, заслуженный адамы деген джети адам алгъанды аллай атны ма белден. Ма бусагъатда айталлыкъмыса кимле болгъанларын? Айтайым, ма, неге айтмайма? Сёз ючюн, ма айтайым, неме, Болатланы Аслан, заслуженный лесовод России. Бир. Боташланы Назар, заслуженный врач России. Эки. Блимготланы Руслан, заслуженный работник АПК России. Юч. Неме, Текеев Хаджумар деб бар эди. Ауушханды. Заслуженный экономист России. Тёрт, машаллах. Боташев Маджид Якубович, заслуженный работник социальной службы России. Ох, джууукъларым. Къайдам, къалай айтайыкъ, почётный работник народного образования, ма юйдеги, ол да аллай сыйны джюрютеди. Атын айт, атын айт. Шесть. Кимди аты? Атын айт. Сен айт. Къалай айтайым? Ну, дагъыда. Мен билсем а. Ха, къойдукъ сора. Айт, бери. Седьмой кто? Не, угъай, ай, бусагъат. Келинни атын айт. Барын да былай бирге джокъ бу. Уялма да, келинни атын айт. Тохтар, Ортабайланы Тохтар, заслуженный работник культуры Российской Федерации. Машалла, джети адам. Даже андан да кёбдюле, барла, сёз ючюн, мен къалай айтайым. Профессорубуз. Блимготланы Мунир, Хамитни джашы, заслуженный работник культуры Российской Федерации. Ненча айтдым? А заслуженные работники Карачаево-Черкесии 15-16 адам барла. Ту машалла, ту машалла. Ма бу сагъатла айтыб сирелейим аланы барысын. Аны айтханым, ала бла болады элибиз. Сёз ючюн, къуру Мурат Османович, Джаубаланы Мурат Османовични, белгили, СССР-ге даже аллай профессор, доктор медицины, Къайда, Къарачайда кимди? Къарачайда биринчи илмуланы доктору, сёз ючюн. Ту машалла. Мен бу ишни этген сагъатда, Джангел дейбиз да, Джангел сынтычылалла. Сынтыдан къуралгъан элле, Джингирик да, Бирлик да. Къалай сынтыда къуралгъанла, ангыламадым. Къалай айтайым, ма, сынтычыла къурагъанла ол эллени. Къалай? Ма сынты элде джашагъан адамла. Арын кёчюб, ары кёчюб, эл уллу болгъан энтда кёчюб, Новый Джангелни къурагъанла, Джингирикни къурагъанла, бек сейир. Бирликге, сёз ючюн, ма арада джыр барды да, мен хаман да айтама. Машалла. Къызларынг, марачыла, пристань, къайдам, таллыкъла деб джыр да барды. Мен бир кере айтхан да этгенем, аллайын, бизни элибиз алды. Сора мен ол себебден Джангелни адамларын аны полностью охватить этгенме. Машалла, ала да бери келелле. Анда джууукъларым бир да кёбдюле, Джангелде. Джингирикчиле да барла, сёз ючюн, элибизде, къууат бары. Машалла, машалла. Дин ахлу адамла, сёз ючюн, эфендиле, хаджиликге баргъанла. Ала барысы китабда барды, барла. Бардыла барысы да китабда. Так что, сёз ючюн, ма, Боташланы Мурадин, генерал-майор. Охо. Къарачайда лётчик. Суратын кёргенме бир ариу. Ма, сураты да бар, неси да бар мында. Аны къарнашы полковник, командир дивизии. Ту машалла. Бюгюнлюкде Калининградда Нахимовский училищеде замдиректора эди. Ту машалла, ту машалла. Начальника. Аллайларыбыз бир да кёб. Кёкюрегин былай мийикге тартады сагъат. Военныйлеге айтама да. Ну, Карбай, выпускник академии, военной академии, аллай училищени да бошаб, аны да бошаб, аскер уллу къуллукълада болуб, был главным военным советником Анголада. Къарачай джаш Анголада, Африкада служить этген, талай ордени. Аллай адамларыбыз китабда барысы кёбдю. Къаллай къыйынды. Афганецле. Айтыб айталмазча аллай бир къыйын салгъанса. Афганецле бар, аллайда. Адам айтыб айтмазча, просто къаллай бир саулукъ, къаллай бир нервагъа къалай айтайыкъ къарачайча. Къаллай бир кетгенди. Джукъусуз кечеле. Адамла бла тюбеб кёлюне джетмеу, айырылыу. Ненча бир зат барды сёзден адам къыйнагъан. Хо, ол ючюн сёзлеш. Ма Къарачай элледе, Къарачай элледе да, бизни республикада къарачай джашла шахтёр болуб ишлеген аздыла. Бизни элден, ма эки элден 70-ге джууукъ адам шахтада ишлегенле, ма былайда. Амгъатада. Амгъатада. Амгъатада шахта алайдамы болгъанды? Алайда шахта бар эди. 32-я шахта, Ставрополь трестни бёлюмю ма былайда болгъан. 32-я шахта. Анда уллу джетишимлеге джетгенле. Сёз ючюн, ма Болатланы Къурман, кавалер трёх орденов шахтёрской славы, орден Трудового Красного Знамени, заслуженный шахтёр России, ма энтда бир унутуб турама. Заслуженный, сёз ючюн, аллайларыбыз бир да кёб. Кёбдюле, кёбдюле. Мында джазылгъан кёб, заслуженный шахтёр России, сёз ючюн. Кавалеры шахтёрской славы десенг, ол, биз шахтёрский центр тюлбюз да, бизде ма аллай адамла бир да кёбдюле. Аланы барысыны юсюнден да джазылгъан. Ту машалла, Аллах сеннге бир уллу игилик берсин. Ол игилик а саулукъду, эсенликди, юйюрюнден къууаннган, миллетинден къууаннган. Биринчи айтама да, кесинге энчи саулукъ, юйюрюнге саулукъ, эсенлик, элинге да алай, джуртунга да алай, джаным. Энди Кларагъа бир-эки джылы сёз айтырыкъ болса, къалай таныгъанынгы биринчи кере, къалай джууугъуракъ, мен ангылайма, бир элде джашагъанлыкъгъа. Ну, былай тюбешиб сейир затланы, аны бла айтырча, аны бла байламлы айтырча затла эсинге бир тюшюр. Клара бла бизни элибизде не только мен. Ангылайма, ну дагъыда бир айт. Связанный, во-первых. Мен Клараны, сёз ючюн, кесим Къыргъызиядан кёчгенден сора бери келиб, кесим эсли болуб биринчи классха баргъан эдим да, сёз ючюн, былайгъа, Сынтыда школгъа. Клара бизге проверкагъа келейик, укол этерге келейик. Прививкала. Вот, ол сагъатда таныйма дейсе. Къыргъызиядан кёчюп келгенинг. Клара бизни главный врачыбыз дейди бизде. Ту, машалла. Она и гинеколог, она и терапевт, она и акушер, она и всё, короче. Алай болуп тургъан. Бюгюнлюкде, кече, кюн демейин, адам такъ-такъ деп воротасын къакъгъанлайына чыкъды. Клараны кёп саугъалары барды. Айт аланы юсюнден. Кърал берген саугъалары. Аны историясы, аны жашау жолу. Китаплыкъды аныкъы да. Тышында окъугъан, депортацияда окъуп келип. Къайда окъугъан эдинг? Самаркандда. Самаркандда, хы. Анда окъуп келип, ма былайда жашлай элге ма алай врач болуп тургъан бизге. Ту, машалла. Ким не этерди? Вертолёт бла барып, роды бир айт хапар. Аны бир айт, къалай болгъан эди ол вертолёт бла? Къоркъмай къалай учханса, бир айт. Хо, къалай учханса, къалайдан учханса? Ну, бир айт, къалай, къалайдан? Меннге отгонный пастбищада как раз ма бу чалкъыны заманында амбулаториягъа атлы келеди. Къойчуланы Ёска. Ёлгенди. Ёлгенди. Аллах рахмат этсин. Келин, дейди, неме, гокка сабийчик табама дегенди да, ауругъанды да къалгъанды, дейди. Гокка дегени ол Къойчуланы келинлери. Хозяйкасы. Хо, хо. И аны ата, немесини аты, Марзиятны келини эди да, алай шо эди да. Сора? Сора мен айтдым, ах, мен жарлы, мен харип, дейме. Мен мындан бир ючтуртуна баргъынчы ол къалай болады, и мен да къалай барама, дейме. Сора дагъыда, да къайдам, келин къалай этейик деп алай айтханы бла. Сора тохта, тохта, тохта дейме, жерлей телефонну алама. Мен бюгюн да аны атын, тукъумун унутхан этгенме, ансы ол эрменлиге мингле бла благодарность береме. Кимди эрменли? Эрменли главврач эди Карачаевскийде. Карачаевскийде. Хо, эрмен главврачмы болгъанды? Эрмен. 50-е годы. Хо, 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 эрменли эди. Ма аны да эшитмегенме, биринчи эшитеме. А чё с таким голосом ты чуть не плачешь, деп меннге алай айтса. А как не плакать? У меня женщина рожает в отгонном пастбище, дейме. Алай айтсам, прекрати, сейчас пошлю вертолёт. Тоба, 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 тоба. Отгонный пастбищеге вертолётну иеди, алайдан роженицаны алып Черкесскийге кетелле. Тохта, сен отгонный пастбище... Мен бармагъанма. А, бармагъанса, ийген этгенсе. Ийген этгенме. Ийген этгенме. Организовала. Талай туудугъу. Талай туудугъу. Андан Черкесскийге алып барады да, жашчыкъ табады. Ту, машалла. Сабийле иги уллу жаш болгъанында да вертолёт, вертолёт деп къозу элле жашчыкъны, къойчуланы жашчыкълары, вертолёт, вертолёт деп. Ту, машалла. Ма къара, отгонный пастбище деген ол майна сынтыда, къайда эсе да. Узакъламыды, къаллай бирди? Буруш журт. Былайдан къаллай бирди? 20 километр. 20. Таула бла не? Таула бла мийикдеми? Къайда эсе? Бу жанына. Мийикде, башында ары. Перевал. Мийикде, мийикде. 24 километр болур. Андан сора да ма немеде, къабакъ жашагъанда, ол сагъатда келип, данг, данг, данг деп бир ворота къакъгъан. Не болгъан деп чыгъама да. Сабий табама дегенди да къойгъанды, деп бирини атын айталла. Алай айтсала, эрлай кийинип чыгъама да, ай жарыкъ бла барып, къабакъ жашагъаннга. Хай, хай, хай. Новый Тебердагъа. Жаяулай. Жаяулай, ма ол жашла, больше всего Карабашев бар эди да, хаман да унутмайды аны ол. Рашид. Неме, ол апенди, неме, чырт да унутмайды. Чырт да унутмайды. Кёрсе, былай чыгъып, бу алай неме деди. Ай жарыкъ бла пешком барып, род принимать этгенме, къабакъ жашап. Аллах, Аллах, Аллах. Аллай случай. Машалла. Аллай случай да, ой, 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 ой. Кёплеге киндик анаса. Да мен да сени жолунг бла барама. 2000 киндик кесгенме Азияда. Кесгенмисе? Хо, 2000. Молодец. Сора бери къара, киндик кесмей не этерге эдинг? Всего-навсего районда бир скорый помощь бар эди. Мен звонить этсем, а скорый помощь в Учкулане. Пока Учкуландан ол келгинчи, роженица-то не ждёт. Хо, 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 хо. Пришлось дома принимать. Да, ма алай. Много, много, много. Энди къайда, Рашид, не, Клара, кёргюзчю сен да алайда картынгы, бир къарайыкъ суратынгы. Кимни, мени? Хо, тапханмыса бир, къарачы алайда. Ма, пожалуйста. Къайдам, сагъатлай джууукъду, келейим. Ач, бери кёргюз. Ма, пожалуйста. Къайсы? Бери бур, бери бур, бери бур. Къайсыды, Кларачыгъым? Ма. Къайсы? Ма. Башындагъы? Ма, хо. Ма бу сенмисе? Менме. Былай ариучукъ, совсем ариучукъ. Ма, кёремисе, хо, заман бизни, хо, ту, машалла. Тохта, бир къарайым. Былайда не джазылыб турады? Ой. Эсекуева Геругова Клара Османовна, ма, фельдшера. Фельдшера деб джазгъанды да. Ту, машалла, джаным, къалай ариучукъса, я Аллах. Бу заман бизни бир тюрлю этиб барады. Заман этмейди, ту, машалла. Возраст. Ну, заман дегеним ол возрастды. Машалла. Къалай сейир ушакъ болду. Аллах игилик берсин. Сын тынчла сизге. Чырт да унутмайма, энтда бир случайны бир айтайым. Айт, джаным, былай сейир болурча. Огъай, бир кюн барады, данг, данг, данг деб къагъылады. Чыгъама, чыкъсам, муну анасы. Кел бери, кел, деб алай айтама да. Бюгюн немени, пухочкини къыркъгъанма да, джашчыкъгъа бёркчюк эт деб алыб келгенме бу пухчукъну санга. Къалай этерик эдинг пухчукъну? Ийириб? Ийириб, ма мындан. Мынга, Рашидге? Огъай, мени кесимикине. Анам чынты. Сый бериб, не? Сый бериб. Ол сагъатда ол пух багъалы болгъанда, барыб Узбекстандан ташый элле пухну, сатыу этиб. Ох. Алыб келеди да, узел атхарыб. Сау бол. Алама бери, къолундан алама да, таб этген да болурма деб турама, бёркчюк. Ту, машалла. Сёз ючюн, бек къара, Байдымат. Не кёргенбиз, не кёрмегенбиз, Байдымат. Бюгюнлюкде ата да, ана да багъалыды, конечно. Аламат адам эди. Аламат анасы бар эди. Талай джылны Руш сыртында, Карачаевский гормолзаводда маслосыродел эди анам. Ананг. Ол Руш сыртында ишлей эди, джай болса, къыш болса, Карачаевскийде. Аны айтханым, ишлей-ишлей, хар ким. Ой, сора, Байдымат, бир подчёркивать этер зат бар былайда. Айтчы, джаным. Ма бу элни ичинде аладан кирсиз адам джокъ эди. Сен бир кёргейинг. Анасы, Рашидни анасы. Рашидни анасыны анасы, Рашид, Къанитат бирге тура элле. Кимледен эди ананг? Къарачай. Джантотайладан. Джантотайладан. Бабушкам Гочияладан. А бир бабушканг, а? Эки бабушка. Бир бабушкам Алботладанды. Алботла, машалла. Атамы анасы Алботладанды. Ананг анасы? Анамы анасы Гочияладан. Гочияладан? Хо. А кеси Джантотайладанмы эди? Хо, анам, кесими анам Джантотайла. Джантотайла. Сора? Сора да, сёз ючюннге, ол заманда, ну, бусагъатда медработникле джукъ ишлемейле деб алай айтырса, бу кирсизликни юсюнден тели ауруу чыгъады деб, юй-юйге кириб, юй-юйге кириб, юй-юйге кириб, проверка этиб, бир джолда проверка эте барыб, ары Огъарелге барама да, Огъарелге барсам, юйлеге кирит салыныб, кирит салыныб тура эди. И, дейме, экинчи кюнде тюбейме, къайда эдигиз дегенимде, юйню джыймагъан эм да, сенден къоркъуб кетген эм. Сауутларым джуулмагъан эди да, сенден къоркъуб кетген эм. Да мен къой босагъасын иерик. Компьютерге олтурсам, юйню джыяргъа унутхан этеме. Сауутланы да кюйдюрюб барама. Ол себебли мен кирит салыб турлукъма, Клара, сен келип кетесен. Сен да саллыкъ, ала да алай сала элле, ала да алай сала элле. Алай эте келиб, сора эм кирсиз юй, эм ариу юй деб, аллай, дом образцовой культуры деб бар эди, быланы заманында. Ол сагъатда, хо, сала элле. Былагъа келеме, былагъа келсем, къарачайчасын джыры, чоюнчугъу, юйчюк аламат, башындан былай сынджыры тагъылыб тура эди. Ту машалла, ту машалла. Тас болуб къалды. Дом образцовой культуры джазылгъан. Огъай, бизде джокъ эди алай. Менде кесимде бар эди. Бар эди, элде аллайла, бизде джокъ эди. Элде аллайла салгъан эди, дом образцовой культуры деб. Къой, къаллай джашау, хар зат заманына кёре. Къаллай адамла, оказывается, ма былай иги неме этсегиз, поколение, сагъыш этсек. Поколение адамла, адамла, адамла. Адамчыкъла болуб баралла. Адамчыкъла болуб баралла. А вот. А ол не ючюн болады ол? А не ючюн болады ол? Вот не ючюн, Рашид? Не ючюн ма бурунча, энди сыйлагъанла да кёбдюле бир-бирлерин, мен ангылайма, джуртлары ючюн, тиллери ючюн, адабиятлары ючюн, не затлары ючюн да, тин байлыкълары ючюн джан аурутханла бардыла. Но алай болса да, бурун шохлукъ, бурун къууанч элде джокъду, некди алай? Мен алай ангылайма, сёз ючюн, Байдымат. Ма Клара эгечибиз да айтды. Сёз ючюн, богъанлыкъ, барлыкъ. Бусагъатда миллет аман джашамайды. Да. Ол заманда телевизорну не болгъанын да билмегенди. Бюгюн быллайдан башлаб быллайгъа дери телефон, къалайгъа сюйсе сёлешед, юйлери да анга кёре, къайдам, ашагъанлары да анга кёре. Ол, къайдам, ишлеб, кеси къыйыны бла джашагъан миллет, ол ишлеген адам бир-бирине сый да бере билгенди. Бир-бирлерин сюйгенле. Сюйген да этгенле. Ол тургъа барайыкъ деб, алай, мен ол замандан билеме да, бабушка, ма мындан элни къыйырына анга барыб кёрейим, Шахийге барайым деб ары бара эди. Аны айтханым, аллай сюймеклик бар эди. Бюгюнлюкде тийме меннге, тиймейме санга. Санга. Сора бир зат былай бир, къайдам, ма миллет аллында сюйсек, сюймесек да, былай чыгъыб, биреуге, къайдам, былай бир сабийинг алайды, былайды десек, кёл къалды, болду. Чуть не биринчи джауу болдунг сен аны. Ма алай миллет, мен ангылагъаннга кёре, эсирик бола башлагъанды. Просто бир-бирлерине сый бермейле, аны аман этелле. Сабийлерин да алай этелле. Сёз ючюн, мен кёб джылны школда ишлегенме былайда. Ма институтну бошагъандан сора. А не болуб ишлегенсе, аны да бир айт. Замдиректора эдим по воспитательной работе. А билиминг къалай эди? Билим мени, институтну бошагъанма былайда. Ну, отделение. Учитель физического воспитания. Ха, физкультура, ха. Ол мен комсомолда институтну бошагъанлайыма. Бошагъынчы да ишлей тура эдим уже. Комсомолда? Комсомолда. Аха. Мени ишге алгъан эдиле да, распределение обкома. Государственная уже работа. Сора андан бери келмесем, мадарым болмайды да. Комсомолну къоюб, бери келиб къалама ишге. Аны айтханым, ол заманда да миллет бир-бирин сабийле къыйынла, конечно. Миллет бла ишлеген къыйынды. Но ол заманда родительлеге урушсанг да, былай ангылагъан эте эдиле. Сюйген. Бусагъатда ма къатышама мен, барсам, энди элибиз ол заман бла бусагъатны сабийле сют юйге къонушады, бусагъатда сабийле. Алай. Къылыкълары да джокъду. Ол заманда былай неме да бар эди. Бусагъатдагъыланымы джокъду къылыкълары? Ну, туура алай ол заманда этгенча этселе бусагъатда. Ол заманда не къылыкъ эте эдиле, бир айтчы, кюлдюр, айтдыр. Тютюн иче эдиле, бусагъатда тютюн ичген джокъду школда. Ту машалла, ту машалла. Да, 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 да. Ма бусагъатда тютюн ичген джокъду элде. Ту машалла. Сабий да азды, конечно. Ол заманда 400-ден артыкъ сабий бола эди. Джангы элде бери келе эди да, старший, уллу класслары. Сора бар эдиле алай. Ну, сабийге аман дерге болмайды, в любом случае. Ну, къылыкъ этгенле, къылыкъ этгенлерин ючюн айтама. А бюгюнлюкде ма сабийле сют юйгъанчады школ. Школ алайды, алайды. Ма сабийлери. Сёз ючюн, тынчдыла дегенлигимди.